Oboremi Nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwa Gusii nabo igo Kenya ngima kwimukerera iguru. Oboremi Nobonda voigo oboremi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwa Gusii. Twabere togotara imeyorogongo rwa Gusii, twabere togokoretera amangana mange obotugi bw'echimbori cy'amabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro bya Gusii. Chiamate chiria chiaisanikiriye nendagera nigo chigenderete buronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero iyabarimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi. Omwancho murigereri akonye tutenda umutimo kontwa goteba ingo cyo no yo minto ore expert gi okoraga iga ase greenhouse yege. Omwancho murigereri abono tiganda koira mpaka sitogo chigwesokera cyanga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke. Bono akoganeti oboko bwao chigo cyanga nzire chikobe gutiganda koira oro na nchende soka na nje chikori oboko obu. Toba sego Oboremi Nobonda kire Jumatatu ensege muneni suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinsa isano na ibere mechi degi kikumra isano.